Merhaba, 1966 doğumlu ve Bağdat'ta ikamet hastanın kardeşiyim. Kendisi daha önce açık kalp ameliyatı ile aort ve koroner kapak değişimi geçirmiştir. Allah'ın izni ve Doktor İsmail Ateş'in sayesinde Cuma günü geldik. Gerekli işlemler ve testler yapıldıktan sonra doktorumuz göğüs açılmadan kateter yöntemiyle triküspit kapak değişimini gerçekleştirdi. Allah'a şükür 3 gün içinde iyileşme sağlandı ve inşallah vatanımıza döneceğiz. Ben Sajide Al-Sadi, Bağdat'tan geliyorum. 1966 doğumluyum. Türkiye'ye, Doktor İsmail Ateş tarafından üçlü kapak, triküspit kapak, değişim ameliyatı olmak için geldik. Ameliyatı Cuma günü gerçekleştirdik. 3 gün sonra hamdolsun kendimi iyi hissettim ve Allah'a şükürler olsun.